Tulona ia le paia o le pāne meni. Ae nā ono o tu ina atu le nei mata upu i le tūlanga whaafautuanga i lo tātou maota. E more sila fia. Ua atu lasi ma o lo whaawau pea o na whaasalau i tele. I ala ese o sota inga whaona po nei. Ni la fonga matu ia taufaaleaga le taitai o le Itu Agai e whaasanga mai. I le tofi o le Fofoga Fetalai po le nofoa. I le puipuinga o le mamalu o le tofinga o le Fofoga Fetalai o le palemene o le atunu. O le ala tonu leo le nei Faasilasilaga mo le sila fia manino o le paia o le palemene ma le whaafofonga tāpua i mai o lo tātou atunu. E ui o tua atu le maota sa whaatino a ia whaasaralaunga. Peitai o le whaongaina, ua o le whaongaina le social media o te tari atu ai. E au lava ona o tari atu pei te tono le maota, au o no foia le no foa, o no tua inga tau whaaleanga e whaasanga i lo no foia o le no foa, ma le tau aveino le tofi Fofoga Fetalai. Ua tau o le sauro tonga o le tau tala e tusa mai a inga o le whawai. Peitai foi, e ao na manino, e leo se sauro tonga e whaatino ai lea ia te tau se tūlanga e whaatupu ai le vevesi. I le vao le istangata ma le istangata, le vātangata. Ua la lango lo tātou no nofo, ua mai atu tofi lo tātou vātapu. Ua o manatu ai, ua whao ngāre social media e whaatino se ai lea ia te tau lea. E oso whai ai ia unei ma le nofo le palemene, i le nei mata upu. E ui o tua atu le maota na la lafo ai ia whaupunga, ai lo utari tonunga, tātou o taitai o le atunu. E te tau lava o no tātou tau solomua e whaatino so o se whaatinonga, e fiso o tai malo tātou vala awina. I au wala e vau ia ai le whaonga ina ni le fonga po ni upu whaowinga lua, tau whai o le isi sui mamalu, po le Fofoga Fetalai. Wa tātou tū la fono tū maula iti o amio tau o loa. E ta tau o na whaaloalo le isi sui sufono i le isi sui sufono. E vāsanga tutusa le lei ma la tātou wanga nu o le vātangata ma le ava whātawhata. Tātou o matai, a o taitai fo le atunu o ala i tofi usufono le palemene. Ua au mai ai le whaaloalo o tātou i tū mālo ma le atunu. I le tari tonu o au nei o le Fofoga Fetalai, e le lei ona o whaasalaunga sa sea le taitai o le Itu Agai e whaasanga i a tia. O le Fofoga Fetalai ma le whaatautainga o le fono o le palemene. O te reo tau fia ni o utou awanoa e sauno ai mta upu o loo whaatūlanga mo a tātou tau alamanga. O le saunoanga whaaminsta le pale mia, e le mawhai o na talanoaina le taimi na fola si ai. O a tātou whainga ia whaapale meni, a mai o na whafonga le mota i se saunoanga whaaminsta, o na whaatūlo le lafo e whaatati ai le laulau a fono lea saunoanga whaaminsta. O le lafo e a ngai i le whata atia i le laulau a fono. So se mata upe whata atia i le laulau a fono e whatulanga i le pepa o ngā luenga. Mo le whaasolonga o mata upe tala noa ina ai. A e le mawhai o na tala noa ina loa i le taimi lava lea. Se i wāngana o se lafo e whaamaunia e le palemene e talo sanga ina i se awanoa mo se tala noa ina. E nā o le paule o le awala e mawhai ai. O le mta upu lea na e tūlai matau mawhai mai se awanoa e tala noa i peitai e le ai se isi o lau vaenga na lango ina. E le ai foi se isi o le palemene na lango ina. O le whai unga mi o tonu la e le whaia le me te whina ngalo i ai, le anga e le o se me whina ngalo i ai le palemene. E le o tu sai ma tu la fono tu mau a le palemene, peitai. O e whaasalalau i te le o tau fia wanoa tau te sau no ai. Ma o e whapea mai wa wanoa o tau te o i tu e whaasalalau ai. O wheo i aini whainga whapalemene whapea nei.
e le aini ai inga whapena o le tātou ngā ruanga. E se lo tula i mai finau ina ia tala no ina lor sau noanga wha minsta le palemia le na aso fono. E le aise isi o lau vaenga o le palemene, po le palemene na i oi lo fina ngalo. A o lea foi o se le whaasaralaunga ua e whai e si o tātou watonu. O te leo tau fia ni avanoa e sau noa in mota. Ai o te whamana atu pea tō la fono tū mau ma whainga masani. E lima taita ina ai le tātou ngā luenga le mea e tala whia ngai. Ma mata upu e le tūsai mata i ala o le tātou ngā luenga. Ma tū la fono tū mau. Ua umana whai unga le mauta i upu lau vale na e lafo le pāne mia. O le ale tō i eise upu o le Fofoga Fetalai. O no lo o ia e tātou tū la fono. E le mawhai no toi tā ua se mta upo uman whai ai whai unga le palemene peitai. E au no o tali atu e whapea ua matua se le whaasaralaunga ua e whai ai lunga o Port Kalame. E leo ni suanga na whaia a o upu foina e la lafo i taimi o fono i lunga o lou no foa o lou i tū malo. E leo ni upu na whai whafo atu o mota. Mo lou sila fia se i longa ua ave ese le whai longa o le pule le meis. Ma tu tonu le maota le e i o lumatu le whailau tusi molona soa tau. O nao whato a whaapea lea ua mai a se whanotanga o le na aso. Whaia le whaiunga ia te o no tonu le maota na e la fwai upu le tal whia ngai palemia. A lea ua e whaasalalau o le palemene nei e talia so se whaitala. Tu lou le ngangana sa moa. E o lava i upu e whai le makete e moria i lava se susu fono. Aua te tau mamaina le mamalu o le fono le atunu. Saunuanga i e whaasese e le atunu ma whapea ai o whainga i ale palemene mana whai unga. Ua e tau whai ma whaasaralau e whapea o walu watu pongi sa i lava ma le Fofoga Fetalai Taitai se ale palemea. Ua mai mau lo whaalo alo atu. E le whaia whapea nā la unga ruenga. So ia tātou te whaasese le atunu. Taluai ona o tau talangia ura palapa ele ma fo ia te au whaasaralaunga whapea e fou le Fofoga Fetalai whatoa whatau sang. E vai e fou se tama e le malama. O lona winga, ia e valea le Fofoga Fetalai tulou a Samoa. Ua mata ngā mata o maua laloina o lo mātou wala auina le tau solomua ona la lafo. Ma whaasalalau ni whamatalanga tau whai te se le tau aveina o le fōle nei. E leo ni upu e taringo fie leanga ua tau maua lalo ina i loo tamali anga. Ua tau walea ma wha amata ngā ina a. Ai maise o loo a inga mali tū malo male lalo langi atoa. Ua au lau tai loo tangata e lea whaina. Pei tai o te awa leanga o le tū malo male atunu. Pei lea ua lava e lea lau fionga e wholonga tā. Aole a o winu pe iai. O upo le atunu i le Fofoga Fetalai se wana o tama whaingana whata avale lana moso. A whai we manatu o vai e le lei pea ona o whape atu o le atoanga le nā o so se tangata soifua e vai tau mwhai. Malama tangata uma e sila fia le atua o nā o le atua o iai le poto na te lilingi mai ia i tātou teito tasi. Tātou te le maua lava le poto i so se mea a ua nā o le tua e maua ai pe ao tātou whātanga sia lana mea lofa. Lau lava le nāwa ai whātangata i a tau ai e te le o sila fia le sila mai le tua. Ia tātou tāngo fia ma o tātou whaaloloia le no fōa le palemene o le no fōa le atunu. O upuia e masani o nei saunua ia i le mauta nei o tō whinga uma o tō whinga mai le tua. O le whaiva foi, malau ngā ruenga, malau mā whau le tua e sosoani mai so vai. I lou talitonunga o le tua na ia tō whia. O ia foi o iai le poto e whaatino ai so vai ngā ruenga. A o lou whaamalosi whaatangata, a o lou whaamasino whaatangata o le ngā ruenga. Ma la lafo mai upu tau whai. O te langona e le whapena lo tātou wala wina. O te lea man ia fo i leanga ngana lea ti Apollo i le mawai se nofo le lei o uso ma le atunu. Ua o mātau ai le social media ma awala i tua e o so whai mai ai na foa. O ai ea o tau matua ina le maota
o au tō a fionga lava na mua I malai. O po lea tunu e le o lou lewa I se mea o na iai lea o e o se tangata matua. E le o le telefo o tausanga o le soifua o se tangata I loa I matua. A le tō whāsina sina, ma le laua o se tangata e whaapea I matua. Ai e manino lava I lana tō whaafaari. O nā na o whaapea atu, o te whaaloalo tele I au tō wa fionga. O nolo o manatu tāpua inga whaafonga mai ana I o tū malo. E le mawhai foi ono o lafo atu se upu tau whai po sangangana mātanga I se uso. Po se isi sui su fono le paleme. O nai mawalunga I a te au le tātou wāno nofo, ma le tau waloa le tātou walauina. E tu mua u le whaaloalo le mususunga le anganga pa ia, a wāle whaafoina o le tātou ngā ruenga. O te toi whautu atu lo tātou mauta. Alo lofa matausi le file mua le tātou walauina. O tātou, o Taitai o le atonu. Tātou whāle nei a tātou mataupu, whātino le leile tātou ngā ruenga e māla mai, ai leo le toe o I tua le social media toi whaamata ngā mai ai la tātou lava palemene. Tātou tausi le mamalu ma le tau aloa le palemene, lo tātou le tite le nei taimi ua whiriwhiri ai tātou le atonu. Ina nei sa whea fua le maave ave le fua, a o se luma whaatumu I whale le tau solo mo I sus fono, I ale tūlanga o whaamalama ina tunei. Ai pe a whai fo e lifa sa o mai tau whaatarita noanga lau fionga le Taitai le Itu Agai, ma wa lesi Faasalalau. Olo o mai tau ina lau le whaonga ina lau mata tioata. Po lau sun class. Olo na winga lo ato o tō le lau sila ma malosi o fonga. Ai ono lo nau tai le le sila mai le atunu I lau fi au tau mole lea whaatal noanga ma le forsanga. Pe tai o mai tau ina pere no folo whaonga ina lau mata tioata. A o ese eilo no foa o whaanga soro tau al manga al palemene. E ui e leo se mata tioata whai tau tusi e whaonga ina. I a tātou whamaumaunga. Ono o manatu lea o Fofoga Fetalai. Se I wanga la nava o tau lima ina se whaamauninga mai se fo mai o Fofoga po mata. E te tau wai ona e whaonga ina se mata tioata a vea o se mata tioata whai tau tusi. Ono o whato ata lia lea. Ai mori taimi nei malia lo finangalo. O le ale e toi whaatanga ina le Fofoga Fetalai ona e toi no fo ia le on foa. O lau tu malo I te tonu o le palemene. Whaatasi malau mata tioata o lo e whaonga ina. E lea whaina o lau tu lai ese malan foa. A o le usuia pe ua mai a usuia le tātou whamtanga. O Faasilasilaga le nei mta o pulo nau ta ia malu le tau aloa le palemene ia I tātou uma. Tātou lava ma malu ai o tātou fo I tau leanga I nai lo tātou taimi le palemene. E leo se mta upu e talanoina a o avatu whaafautuanga mo lo tātou mamanu. O fōne nei tau sanga I alo lo whaia I o tātou whaafou whaatasi o tātou nganga. Ma iau tātou tutu whaatasi mo lo tātou valauina. Ma lo ua nganga whaaloalo.